na akili. Pvanu ngwaono malaba. Katsudjo kabala Mungu hadjodjuwa yapve masikini, yatsimbe yeye. Sha Mungu hamba, basi eka mbilwa towe mbapvi wasaidie Waislamu watabihao, yeka kiri. Ishe aya Suratul Haqq, ولا يحض على طعام المسكين. Yeka kiri, yatsotriya wandru courage, yatsotowa mbapvi yasaidia mndru masikini utabiho. Jamais! Ye hamba namwafanye hazi. Ye wandzo mapesa nafanye hazi. Ye wewe. Ami yamfanyo hazi. Ye unika ndo. Ye wona pvale hazi ila pvala djinika. Pvala ye intelligent, pvala ye na akili. Badi Mungu hadjodjuwa nike mndru adje. Sha Mungu haunika pvaho unike mndru. Mungu haunika, ili unike utsina. Ha? E ngodjo djibiwa Mungu yanike mndru adje, wewe utsikeni. Yadohupva. Ngodjo djibiwa iyo. Ngodjo djibiwa Mungu yanike wola masikini. Irewe. Utabihu. Yamnike. Wewe yatsiunike. Uke wende mwade. Irewe utsona. Utabihao. Yeye yadje yambilwe yatowe yahusaidie. Ngodjo djibiwa iyo. Kuna udjibiwa. Ehe. Bahi mana Mungu yaunika. Urumie urudi upve wasaya. Utsina. Sino Mungu ngudjo renga nike mndru adje. Udjo nika mndru. Pvanu Mungu unika ili unike utsina. Yo nde mana Mungu yaunike. Amina, bade 50 euros ngodjo urumie 40 urenge 10 utowe mbapvi he dini ya Mwenyezi Mungu. Usaidie pvahe utabiho. Usaidie mndru ulo harimwa tabu. Usaidie ndrongo zahe. Towe mbapvi pvaho. Sha utsitsorumia weshe pia. Amina, mfanye. Badi Mungu ngudjo djuwa yazirenge pia nike mndru adje. Inu dunia, Mungu nde uniko wandru. أعطاك الله لتعطي. Mungu haunika udjo unika wasaya. Hahupva udjo upva mndru. Eka we kupva mndru, mndru kapvwaya. Utsupva mndru ye kapvwaya. اعط لتعطى. Pva mndru udjo upvwaya pvaho ni Mungu. أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. Izo Mungu nde yazamba harimwa hadithi al-Quds, hamba towa bo mwanadamu upve utabiho, usaidie ndrongo ndjema ya kheri, ndjo uhupva izo wandzao pvaho. Towa ndjo uhunika, eyazamba Mungu, أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. Haizo wanu waharaya, tsi mwade wo kwasaidia, tsi irewe wo kwasaidia, tsi yatima wo kwasaidia, tsi msihiri, tsi madra, halafu we hindri wedje wewe. Mungu wahela usiu. Ishe aya, ولا يحض على طعام المسكين. Wo kwakana haja ya utriya courage watowe ze mali ya umba ndrongo wasaidie mndru tabiho masikini. Jamais. Ile za msihiri zidja maka jeshi. Na pvala ngena mapesa. Mayatima zidja te, mayatima zivumbulo ka mayatima wandzo. Mayatima wa Mungu. Hata mayatima wafwano wa baba hao. Huishi hata mayatima ngwasaidiwa washiwa nyumba, mayatima. Mndru yafuwa ni mbabaye utsina mndru. Ewe udjo djibiwa we mwanaho yake yatima. Wadje mndru yadje yamsaidia, udjo djibiwa. Kuna udjibiwa. E apvo Mungu yatsurenda yatima yahupva, ekusaidie yatima. Ngwandzo mwanaho yake yatima. Adja dobwaya. Apvo Mungu yahupva kushukuria watowa, yadjo uhifadhwi mwanao. Walele mwana, wakana mo wamlela, ukahusaidie mayatima, ukahushukuru pvo Mungu yahunika yatsurenda yatima, ili udjo usaidia mayatima. Hau ngo wandzo Mungu yarenge, yanike mndru adji uke yatima, e mwana hwe wadji wake mayatima, wadobwaya. أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. Kutowa Mungu yadjo hunika. ولا يحض على طعام المسكين. Wakwana haja na usaidia mamasikini, hata mayatima. Hata pvo ishe ukapvanu we yatima ngufanyilwa mba nyumba pvo jamais. Pvala, nge hama kadja ishi. Na pvala udo angalo dahoni ngena 1000 euros, na 2000 euros, na 3000 euros. Pvala hazeshe ya mashuhuli. Subhanallah al-azim. Udo angalo dahoni pvala ngena mapesa hata 10000 ngutsoye. Pvala ngudjo kenda tre dahoni. Ngudjo kenda tre dahoni. Ngono ndziro usaidia. Subhanallah. Hafu hazirantsi. أقسم بالله. Ngani mlapviyoni ha Mwenyezi Mungu, tsibakisha dakika ntsashi. Mbili basi mfikiri. 2 minutes. Ngani mlapviyoni ha Mwenyezi Mungu. Mtsuvumbua exemple, nyi ngamdjuao exemple zidji. Ene mrapvo natso nivumbula izo yaona. Mana mwambiyoni exemple ndzima basi. Basi bakisha na 2 minutes. Amtsovumbua ho mdjini hatru Mtsamdu ya Shili. Oka mimi muhatru Mtsamdu ya Shili na Moroni. Mdzadze hangu hala Moroni. Mbaba hangu hala wa Shili hadja Moroni, hanlola Moroni. Tsizaliwa o Moroni, Magudju. Sha mi udjifahari na mtsamudu ya Washili. Mi udjifahari na mtsamudu ya Washili. Hauka wo unandza haku, mrandza umwandzo. Mi udjifahari na mtsamudu. Sha mbaba hangu ala Washili mtsamudu, hende Moroni nilola, tsizaliwa ho Magudju, le sahala hangu liyehwa ho Magudju. Tsizaliwa ye nyumba yahatru yo Magudju, ndapvo nazalwa. Yele saha liyehwa ho Magudju. Eza djiri, wallahi ngani mlapviyoni, tsiziwono djau, tsiziwono. Mtsamudu ya Washili. Mwanamshe warwaya ze siniya, ze siniya wazirwaya, ze nguo, ze dhahabu, ze fedha, ika dimanche. Wakautriya dahoni. Mwanamshe akautriya dahoni mwanamme. Mwenyezi Mungu namrehemu, wakaka mndru wa kheri, mwanamme woye hafa. Mungu amrehemu. Wakautriya dahoni. E mwanamme hahe, akenda dahoni. Ye dimanche pvo tasi. Wandru wabaliya ze siniya, ne ze nguo, ne ze dhahabu. Wawaswili pvo Ibudju. Udjo pvo Ibudju? Ani ndo pvo centre ya ho mdji. Ngwaheyao ho mndru wa dju. Wende wapvehe ohahe mndrumshe. Yaani mwanamshe wahe mndrumme no hawo, wabaliye zindru e dimanche, ze nguo ne ze dhahabu, ngodjuo bibi apvo, wabaliye wende watre mndrumme dahoni. Wawaswili pvo Budju. E mwanamshe wahahe, nde mwanamshe wahahe, uzisa wambiwa, mtsamudu ya Washili zidjiri. E mwanamshe wahahe yarwaya siniya, wandru watsowona hahimi, katsu bouger. Na pvala wandru wabala zigelegele, ngondo dahoni fidjo. Wabala ze dhahabu, ngodjo mwanamshe wahe hende Dubai, hende hulu ze dhahabu ne fidjo. Yadjatre mwanamme hahe dahoni, basi atsohumiwa ne siniya. Wandru watrende na mziyarani. Ba wayi katsudjwa henda. Shele bese harumwa ni crampe. Wado mzingara pvala, bua, hau. Hau ne siniya. Namrendedje, eza djiri ndji, namdje. Katsudisa. Katsudisa. Nampare doktori yapvo aparo adja kaza. Oyi hafu. Ha, hafu. La ilaha illa Allah. Hafu. Lila daho laka ulindwa oumbiza. Ne zigelegele zikauha par seconde zirende ha tranga. Le daho likauha lirende ha tranga na zililo. Hata kadja wahiya pvehe zindru ho dahoni ngwawo ndziyani ngwendao. Duniya mafitsi. Mndru ngutso undjiliya, ye undjiliya hafu basi. Mndru ngutso amba ngundjiliyo, katsuandza arumile dini ya Mungu, tsi maskini, tsi fakiri, tsi dini, mndru hafu surprise, mndru azirandzi. Ngamweshele usiku wa pvili. Tsikenda na hutubu ye djumwa ho mdjini Maweni ya Mbude. Eyanilalika marehemu fundi Abubakri Muallim. Pvoko hafariki, Mnyezi Mungu namrehemu. Haka mwandzani wangu ndrondrondro. Hanilalika, tsilawa ho mdjini Maweni ya Mbude. Hauka wakati mulalikiwa ipvembeni, mienda tsitowa darasa. Ba hayi tsika tsilalikiwa tsikenda na hutubu ye djumwa. Na pvo hanifanyila ndrongo za unanya, hauka hatsoniheza ho mimbarini, na yo kekiri wende mdjini mwa wandru uhezwa mimbarini. Na pvo tsende, hamba ho mimbarini uhutubu. Tsiha ho mimbarini tsihutubu. Tsidzubu, hamba trende uswalize, tsiswalize. Bahi tsilawa ho mdjini iho, Maweni ya Mbude, wandru wa kheri. Wandru wa kheri ndrondrondro. Ko ngasina mndru iho yalole mwananya mama hangu. Harizaliya ho daho, nambwa Ibrahim, yaani Mahamudu Ibrahimu na Said Ibrahim. Mahamudu Ibrahim na Said Ibrahim. Mbaba hawo hala Maweni, hariloleo hatru, emhuwa mama hangu Magudju. Sha wo uka Farantsa, Marseille. Mnyezi Mungu amnike umuri na maesha mema. Mdzadze Hisani, mdzadze Hisani, Mnyezi Mungu amnike umuri na maesha mema na unono, mhuwa mdzadze hangu, Marseille. La Viste Baraka. Umrani La Viste Baraka. Basi ngamwesheleyo. Ngamwesheleyo. Tsilaya Maweni, basi tsambilwa uka bofu. Ngapvo zadjiri, enda zi, gari tsilo liredjeyo, ezadjiri ndi. Hamba, umndru mdzadze mwa hunu Maweni, habaliya ndrovi, habaliya mbatse, na shahula. Ngwendo yahuze, ho shindoni Ntsaweni. Halafu ezadjiri ndi. Hatsoremwa ni ndrongo wa mauti, hafi ho garini, le gari tsilo ridi likausiwa. Ye ngono ndrovi yo bo fundi. Ah, iyo ulao. Amwiona. Iyo ndiyo mdzadze uwo yakandze nde yahuze ho shindoni. Yidja ngarilao siradja ho tangani. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Yo ndrovi yo ulao bo fundi. Iyo ndiyo mdzadze uwo yabaliya. Neze mbatse, yende yahuze ho shindoni ntsawe. Haremwa ne mauti ho garini. Gari la pasanje. Wandru waimisa le gari katsudisa. Habalwa enda ho lapitali hambilwa woyi hasa hafu. Le gari labala wandru liridilika uha libale maiti. Wabala na ila ndrovi na zila zindru yakandze nde yahuze. Ziredjei yo dahoni. Kazidjaredjei na mapesa yahuza. Ziredjei zidje zipishiwa owadja ho tangani wende wamziye. Ngwone duniya inu. Mwana we duniya inu. Mndru katsudjuwa ngutso yeha ye yeha katsudjuwa. Embi. Yesanga. Marseille. Ngapvo wafa ho twarabuni. Wallahi lazim. Na mushirize ngamdjo wambiya. Marseille. Ngapvo wafa ho twarabuni. Ho salini. Salle garage. Bofu wallahi. Mndru natamani yahise ndro duniani. Mndru yawahi yafanye ndjema raha yadjafa. Mndru yawahi yatowe ze mali zahe mbapvi, yarumiliye dini, yasaidiye mamaskini, yasaidiye mayatima, yasaidiye zirewa, yasaidiye misihiri mbapvi. Ba rirumiya mendji ha mashuhuli na ladha na nguo na dhahabu za uvaya. Rivaya dhahabu zindji. Rivaya nguo ndjema zindji. Engizo ndahu, ziwolo rilatsa. Rishanje haina qualité ya nguo riva. Engizo ndo, ziwolo rilatsa. Ye izo ratrendeza akhira ridje rende rahundra iho ndazi. Ye izo ratrendeza akhira ridje rahundre ndazi. Uzise wambiwa. Marseille, Félix Pyat, c'est pas première fois. Yitimu deux à trois fois. Wandru wafu harimwa etwarabu. Wafu harimwa etwarabu. Wakauheza. Fidjo. Ngapvo hata yambiya ye uhezo kaheza be ilo mdji mwani ilo le djimbo. Wallahi alazim. Mwenyezi Mungu nawasamihiye warehemu makaburini waliyo. Mze Shelodja wala ndjadiwaza hata ndzima bo wandru. Kwadjaka wawade wala problème. Yende hata ifilmewe video. Hata rambiye wandru namziye video iyo mtsipibiliye namwitowe. Rambiye wandru waziye video. Ika ufilmewa. Mdzadze hambiye uhezo, ilo mi ulandza ilo. Lele djimbo ilo ambiance, kaza ndugu heza. Ndilo ilo, liheze lendeza. Andiso ele ndilo, ndilo, ndilo. Haka kantsi. Bo hau. Wamdisi, woyi hafu. Halimwele djimbo, ndilo yandzao, hafu. Direct, ho salle, Félix Pyat. Ntsuhambiya salle, wamuhambiya Félix Pyat, salle djulwao. Uzisa wandru, wahambiye ze côté. Uka hari ngapvo wandru wafa harimwa ze twarabu, harimwa salle ya Félix Pyat, sur place. Non. Wo mswiba, ka mndru afa harimwa mahala kadjawahi yatubiya, sha mndru afa harimwa ze ndrongo wizo, wo mswiba. Eka mndru afu harimwa mvinyo, wo mswiba. Mndru yefa balini, wo mswiba. Hauka haina mndru ngutamani yafe ndro, yahise ndro, Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema. Haizo, karitsudjuwa ndini, karitsudjuwa saa ngapvi, yeze mali ngazidjo uhisa ndi, ndini, karitsudjuwa. Karitapiliya rawahe mbepvo. Mwenyezi Mungu ngurelezo harimwa Suratul Haqqa, "ولا يحض على طعام المسكين." Oyi kadjaka ura Mungu, kadjaka handza Mungu, kadjaka utowa ze mali yesaidiya maskini, wala yatima, wala dini. Hata, eza lipvwa, "فليس له اليوم هاهنا حميم." Woyi katsina mwandzani wa dini, udjoka uhima mdaili, hauka woyi yevumbulwe za dini yekakiri. La ilaha illa Allah. Ishi aya, Suratul Haqqa. "فليس له اليوم هاهنا حميم." Woyi katsina mwandzani wa dini. Wontsi nda wala wadoka no wandzani wa dini uka ngwandzanao ha Mungu watowa leo sa yero asaidiya zinu. Mwe mwana yapvo leo hari ngapvo za msihiri yapvo dje amtsiyana, erenge vero inu towe mwana mahe dini. No ntsi ndawo, woyi katsina mwandzani wa dini, ukari wo handzana ha dini, uka eza Mungu zidja pvo mwana, towa vero, ntowe vero tsanganye rifanye sa ripvehe zila za msihiri. No, eka tsina wandzani wa dini wanu, wakaudo shangiriye za Mungu. Ukazidja bwe mwana, mwana mbwe mwana, yapvo dje, yapvo dje, tsabu pvadja ndrongo ya dini ya kheri, yo dahoni rifanye. Bo mdzadze wa vero, harimwa emba bila wanikiwa, Bo mwapvaho towa 10 euros, wewe towa 20 euros, wewe towa djau, ritsanganye rifanye 500 euros, exemple, au 400, risaidie mbapvi zahe matima, au za msihiri, au za mndru ulo mwade, na urisaidie maskini, au irewe. No, we katsina wandzani wananya wa dini, waka udo participer dini. We katsina. We yambi wamba na mnilawe. Pvanu woda honi hunu ridjo handza mdzadze utowe 50, pvaho utowe 50, ritsanganye riparticiper ndrongo za, ye utrawe hamba na mnilawe. Ba mi ntsi ndjamba mndru ndo towa mapesa nelatsa. Woyi katsina mwananya wa dini woyi. Woyi katsina mwananya wa dini woyi. Woyi tsi daye. Woyi katsina mndru djoka humdéfendre. Koshi ayi, فليس له اليوم. Woyi katsina leo. Hahuna, leo siku ya kiyama. حميم. Ye katsina mwandzani wa dini, woye ka participer ndrongo za dini, katsina wananya wa dini. Wambia ndrongo za dini amba na mnilawe, mi ntsi ntari mwa débat, be mi ntsi ntari djuwe. Kudja rafanya, uratsanganya, rafanya 200, ra participer za Mungu na mtrume. Isha na mnilawe, ishiya, eka ngamfanyo na mfanya mnilawe. Bo mwana pvanu rambia randzani ha dini, wola Islamu amandasi, wola djau, ishiya, ya wambia wewe famille yahe wafanye. Bwana, ye ketsi ya famille, unu unanya wa dini. Ngarifanyao he dini ya Mungu. Isha na mnilawe, emana uhawa tsumsaidiye ndri. Bwana, ye ngwandzo sisi rikari mwa tabu ridje risaidiwa, pvo Mungu yarinika karifanya mbapvi rasaidiwa tabi hao. Yao. فليس له اليوم هاهنا حميم. Woyi katsina mwananya wa dini udjoka humsaidia leo. Ehe, ye ingene ndri. ولا طعام إلا من غسلين. Katsina shahula djoka unikiwa sho leo hauka ye kapva mndru mba hindru duniani ha Mungu, sha ngudjoka ulisiwa ghislin. Ye ghislin sho ndri bo fundi. Izo nde ze ngozi, no uvundu, ne nyama yaho wandru mroni. Yambwa ghislin. ولا طعام إلا من غسلين. Yatsinikwa mba hindru hali mroni, itso tsi nde ze ngozi zaho wandru wa mroni. Mtsorenga ze ngozi, zido tsunwa, ne damu, mwe utiya harimwa bakuli, no uvundo, urohawo, ne nadjisi, mwe hala bakuli la mro, ye nadjisi djo roho harimwa ye wazi ya dingo, mdo undjiliya izo mwe mnika hino. Na tsodo neswa za uvundo izo. ليس له إلا من غسلين. Na mtsodo mnosa ze damu zaho wandru mroni, mwe mnosa ze ngozi zerengwa zefanyiwa juu ye indrini, ne damu itsuhao pvo mndru yavuziwao, yado noswa pvo uvundo uwo, na unoswa ye damu iyo, ولا طعام إلا من غسلين. لا يأكله إلا الخاطئون. Iyo kayina ulosiwa hayina mndru, kayina ulisiwa mndru iyo hayina mndru. Nda wala waka urenda zembi waharaya, hwandze dini ya Mungu, waharotubia, wastaghfir, watowa ze mali zahao wasaidiye utabiho, au wasaidiye ndrongo za Mungu, wao ndo wadjo unosiwe madji yao. Tsi nde hayina mndru, nda wala wadjirende uka, wo kwatowa mba hindru hasibabu nde dini, wala wo kwandza wambiwa Mungu, wo tso tafidje kamra weshelezi za Mungu, wo ndo mswiba udjoka uwahundra. Yeze aya zadunga apvo fundi ngazambao dje, naronane maudu harimwa ye partie numéro 3, ikao ndapvo ridjoka utimiziye surwa, hauka ye partie ya baki, izo nde zidjoka utimiziye surwa. Risa ritafsiri ze aya zindji, ribakisha na aya ntsashi ziliyo 8 à 10, yapvo ndo pvwalo secret yahe Suratul Haqqa. Iyo ketsuvumbua ndrongo za mndro, wala za mbepvo, sha pvo ndo pvwalo ze secret zahe Suratul Haqqa. Eladha ya ndrongowo, ndo mwiso. Ye mdjuzi wa ndrongowo, nde yadjua o mwiso. Yapvo ze aya zidjao, ridjoka uzitafsiri maudu, ndo pvwalo ye ladha ne ndjizi. فلا أقسم. Tuliya udje uone ze aya za mwiso za Suratul Haqqa, pvwaliyo ye dossier ne sérieux. Ha utimizi bo watukufu wa kheri, ili ritowe Fatiha riziye, nganimwambiyeni nyontsi piya, ukana ngandzao wandru wa Erdarasa, ridjuwe enamna yahe Komori, ili mtsidjo djankete zitswa, mdru atsidjo djankete shehitswa. Na mdjuwe namna yahatru si wa Komori, o wa Komori, o wendji, mdru kawadji usoni, mdru kawadji dingoni. Hayina udjo ufanya, yetso hundra ndrongo hamba ha critiquer, haukaye o wa Komori, ye mentalité yahawo eyindji, bwabwabwa na ubabufu ya seo. Bwabwabwa na ubabufu ya sio. Hayizo mtsiparo fanya ndrongo, au rifanya ndrongo, ridolindo wa Komori ukapvo ngwadjo ushukuriya, hau wadjibiwe. Mtsiparo zitremwe zitswani. Nganimwambiyo nyi wandru wa Erdarasa. Mtsiparo linda uka ngarilindo wa Komori, hari wadjibiwe na ndjema udjo ufanya bo mdzadze, au bo mbaba, au ndami mimi fundi. Mtsiparo linda, hauka wa Komori, ye mentalité yaho wa Komori. Piya tsi piya, sha ndo wendji. O wa Komori ye mentalité yahawo o wendji, yo ma mentalité ikao, yo hambwa ubabufu na bwabwabwa. Hayina udjo ufanya, wotsohundra ndrongo wamba, wotsohundra ubabufu wamba. Kwadja paro djibiwa na ndrongo. Eka ufanya ndro, baya na mashaka. Hufanya nayi, problème na mashaka. Hurongowa, baya. Hudaza, baya. Hutrende, problème. Huzilawa, problème. Hundjiye hadisi, problème. Kudja indjiya, problème. Hayina udjo ufanya mkomori ye mentalité yahawo, wo handza bwabwabwa na ubabufu, wotso critiquer. We muzisa, ye wewe hufanya, kana ushinda hudjibu. Hucritiquer we yuka hafanya nayi, ye wewe, e ufanya, katsina yafanya. Hwamba mimi tsifanya ndro nayo, sababu apvo tsifanya mbili ndraru. Ye wewe hufanyanga, jamais. Katsina. E mdzadze wayi humcritiquer uka katsidja, sababu afanya mbapvo dahoni hunu. Ye wewe, zéro. Sababu ye mwanamshe wayi hafanya mba ndrongo mbapvi harimwa e famille, ye ufanya, zéro. Wo hambwa nde communauté mentalité bwabwabwa, mentalité ubabufu yasu. Hayina udjo fanya tsohundra ndrongo hamba, ye tsohundra critique, hau critique hamba. Hayizo, mtsiparo fanya ndrongo bo wa Komori. Mlindi uka ngamlindo wa Komori, wadjibiwe, wavumbuwe ndro. La! Wandru tsolinda bwabwabwa na ubabufu, hauka yo nde mentalité. Hayizo mtsiparo djitiya shehitswa, tsikandza nimwambiyeni bo wa Komori, mtsudjo isha ndrongo ye pvanu, ye pvanu. La! Ngono hata zinu wawonao rifanyao, sha pvo ngwaona bwabwabwa. Na pvo ngwadjuwao, sha ngwatsungwandza rambe zindrwadji. Yaani, ye mapesa yanu piya ngalonda, tsiwono djana, juzi vidéo, ma journaliste fidjo ngwauzisao, hula Moroni tsiwono, ngwauzisao ye ma représentant wa Air Darassa. Ye ze mali zinu piya, e fundi Djibril zinu nguziparisonda. Ezinu misihiri, madrasa, mayatima, lapitali, zirewe, wawade. Yeze milioni zinu. Wawambiyo uka, izo nde wanazioni ngwatowao. Ano karidjaelewa. Ye mapesa ano pia. Ayo, wanazioni Air Darassa, na fundi, fundi ye utowa mbapvi. Au kama ni mutowa. Tsi nde wanazioni ba, mreshi yondo. Sontsi pia, fundi ye utowa. Wanazioni watowa. Haina mndru ye uparticiper. Riwaha msihiri, madrasa, zire, ritowa. Kwatsuelewa, no, ye mapesa wo pia, kwatsuelewa. Sababu ndji, hauka kwadjazoweya wawono wandru walo Farantsa, wadozifanya. Apvaha inu ngwashangayao. Undanyi, nimwambiyeni secret, hauka wadzadze wanu, kwadjaka uhundra mndru ye weshelezi za ye akhira ne imani. Watsoka warantsiwa, waka harimwa twarabu na uto na ushaga iho na fidjo na mbiwi. Apvaha inu wasawelewa, o wadzadze no wababa no wanashe hatru. Welewa, mtsishangaye. Ze milioni izo, mtsishangaye ba wanu waelewa wala mha. Pvanu ngwashangayao, msihiri milioni fulani, tsidji fulani apvaheziwa fulani akamwenda, ngwashangayao, mtsishangaye. Ba pvanu kwadjaka helewa pvasa welewa. Pvanu wazoweya ukao, wadzadze walo Farantsa no wababa, waupveha mapesa wende waloza. Wadonika wandru we shapa. Halafu apvasa kwatsuelewa, ngwaishiyao milioni ziwaha upando Mtsamdu zibaya bahari. Milioni fulani ziwaha msihiri. Milioni fulani zipvahiza wandru. Tsawa ngwafanyo nyumba ya mayatima. Ngwafanyo miso. Ngwashangayao. Yeze milioni zilanda. Wao ndo wadzadze wafanyao ze hazi mtsu wadjuwa mwadhara uwo. Wao ndo wadzadze wapveyao, ndo wadzadze wafanyao mba ménage yahao, wao ndo wadzadze wahosao, wao ndo wadzadze walo ma sécurité, wao ndo wadzadze walipvwe mba la CAF, wao ndo wanashe hatru, wao ndo wadzadze hatru. Haina mndru atowa mbapvi, mhono mdzima kaureme kotsi, wayatowa 50, wayatowa 50, wayatowa 100, wayatowa 200, wayatowa 300, yirendeha mendji, rifanye misihiri na madrasa na izo, hauka wasawelewa, uka inu duniya, haizo ngwashangayao, tsiwone ma journaliste ngwauzisao, no, ze mali izo pia, naam, wao ndo wanazioni wa Air Darassa. Kwadjamini, ngwandzo wambiwa uka, izo ngazilo Arabuni. Ngono Wakomori namna, ngwandzo wambiwa uka zinu mali, fundi ngunikwani Warabu, wadjambe pvanu fundi, ngwendesiwani Warabu. Hau ngwandzo wambilwa uka she mapesa yanu, ngonikiwa ne Mfarantsa, wadjambe pvanu fundi ngurumilwa ne Mfarantsa. Izo ndizo wandzao. Ngwandzo wambiwa uka no eze milioni zila pvala bese Warabu ngwamnikao. Ili wadje wambe pvala fundi ngwendeswani Warabu. Hau ngwandzo wambilwa uka she pvala nde Mfarantsa ngumfournisse. Ili wadje wambilwa uka wala ngwendesiwa ula espion wahe Mfarantsa, pvala kamtsuelewa ngwendesiwa. Izo ndizo wandzao. Sha kwatsuelewa uka wanu ndo wababa hatru ndo watowa. Wanu nde mashababi wanu. Wanu ndo wadzadze wanu. Kwatsuelewa. Hauka wafikiri uka wandru walo Farantsa, wafikiri uka wao wazungu wo kwandza dini. No! Mwelewa nayi. Kwadjaka uhundra mndru yawesheleziza. Kwadjaka uhundra mndru ya walamwa. Kwadjaka uhundra mndru ya watriya courage ne dini. Sha wasa wahundru fundi wawo, wa eri darasa, nguwalamwo, nguweshelezizo, waelewa, ngwafanyo zo malahoni hawo, waridi wafanya misihiri, wafanya madrasa, wapvahiza wawade, wafanya za mayatima, wafanya, hauka wasa ye imani wandjiya, wasa walamuha, wasa welewa. Iyo nde mana pvoko ngapvo wandru ikao, ikawe sha fundi ngudeziwa, wo hamba bo fundi, utsiparo djibu mndru djo hudeya, be sho mndru fundi wa dini utsimdjibu, eri darasa ngasi pvanu. Ngaridjo usubiri, eka zidja za ureponde, ngudjo pveshewa ye nyoshi yahe eri darasa. Hauka eka ndo wanawashe watsoura mndru, walo prêt wawanile dini, ngwao pvanu harimwa eri darasa. Nana wanaume mashujaa, ngwao pvanu. Tsodaza, mndru tsoriti nasinyi uka mndru fulani, ngwandzo yahumenye, udje uone, eka ye nyoshi, idjo utolwa ne eri darasa, ngaidjo humbuliya, yahe Facebook tsena, hauka sitso mmamaya. Rangu sha hitswa, hata mpaka nde mindru. Wahungwawo swiri, wanawashe wahe eri darasa, wadzadze wahe eri darasa, na mashababi wahe eri darasa, wo uzamba uka bo fundi, utsiparo djibu mndru. Surtout eka mndru fundi wa dini nguhuyengo haumenyi, utsimreponde. Tsorinika mnasinyi secret, uka mndru fulani bo fundi, ngwandzo yamenye dini, yamenye wahe eri darasa fundi. Basi udje uone, uka ze video ridjo humtoleyazo, basi ngudjo tawa pvahanu, yasise ngama, hauka o wanashe wahe eri darasa, no wadzadze wahe eri darasa, wawo ngwawo hama, ndo wakati wa Sumaya, mdzadze wa Ummu Amran, wawo ndo wakati wa Ummu Umara, wawo ndo wanawashe wa Zinira, wahe maswahaba wakauwanile dini, hedjo fage mzaha bo fundi utsireponde, tsodo risomese dini, resaidiya, edjo andza yandjiye mzaha, tsoritiniya mnasinyi, uone namna ridjo hummamaya, she hitswa, hata ye mindru, hata ye pvira bisini, ngaridjo do mwangala djao, tsola, tsola, ngudjo towe nkandu, ya rambiyo, yo nde namna ridjo hummamaya, eri darasa, fi sabilillah, na ihe ya dju, ye eri darasa, ya usomesa dini, na usaidiye watabihao, na usaidiye dini, hata mpaka dapvo naronane, maudu harimwa ye épisode ya nyumeni. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.